Хаҥаласка 2016 сыл Тыгын сылынан биллэриллибитэ. Хаҥалас общественноһа үлэлиир, торумнуур, саҕалыыр төгүрүк остуолга көрүстэ. Бу сыл сүрүн соруга норуот историческай геройун аатын үрдүктүк тутуу буолар. Саха омугар биир оннук киһинэн Тыгын Дархан биллэр. Хаҥалас улууһун олохтоохторо 17 үйэҕэ олорбут, норуоту салайбыт улуу киһи аата ааттаныаҕын, хас биирдии оҕо кыратыттан төрөөбүт-үөскээбит историятын билэ, бастыҥ аҕа баһылыктары убаастыы, киэҥ тутта улаатарын ситиһэргэ дьулуһар. Онон сыл устата Тыгын Дархаҥҥа анаммыт үгүс үлэ барыаҕа. Итини таһынан республикаҕа 2016 сылга Тыгын Дархан уус-уран киинэ устуута саҕаланар. Тыгын аҕана государственность эмиэ диэн баар этэ диэн уонна дьону тула түмүү диэн ол аата сомоҕолоһуу диэн буоллаа дии. Онон оттон тэрийэн ыытабыт ыытан эрэбит уонна оттон быһыл бэриллибитэ диэн буолар оттон дьиэ кэргэн иитиитигэр эр киһи оруола баар буолуохтаах диэн. Биһиги бүгүн научно-практическай конференциялары оскуолаҕа оҕолорго көрсүһүү библиотекалар буоллаҕына уже этэргэ дылы бэйэтин тыгын туһунан элбэх литератураны быыстапка оҥорон эрэллэр. Онон оттон билигин бу үлэбит саҕаланыа диэн улахан эрэллээхпит.